رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السناء. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьале, диналъул вацал, исана лъабабилеб сон буго нилъер хӀебда вачӀарав чи кваназавулеб ифтар рагьаралдасан. Гьелъие квербакъи гьабулеб буго благотворительный фонд «Инсаналъ». Гьединго гьелъие кумек гьабулел чагӀиги руго. Аллагьас гьабурасул гьабураб къабул гьабеги. Щибаб къоялъ гьаб бакӀалда кваналев вуго 80-ялдасан 110 чиясде щвезегӀан, щай абунани лъаратӀе, бежтӀа, цӀунтӀе унел гӀадамалги гьаб ифтаралда чӀолел руго, нухда бугеб бакӀ букӀиналъ гӀемерав чи гӀахьаллъулеги буго. Аварагасул хӀадис бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жинца кӀал ккурав чиясда кӀал биччазабун, гьев чиясе гьеб кӀал ккурабгӀан кири бугилан абураб гьеб хӀадисал нахъги рилълъун, гьеб бакӀалде гӀадамаца кӀудияб кумек гьабулеб буго, хасго хӀебда росдал жамагӀаталъ. Аллагьас гьабурасул гьабураб къабул гьабеги, Рамазан моцӀалъул адаб-хӀурмат гьабизе Аллагьас ле тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.